Hi everyone. Shārum show hili latluida katongali welcome sāluishitda leiya. Ajawui ishiwui special guest hi top sālāk kahai gentleman akhana. A hi Delhi University wui eina graduate kakupna. Graduate kup master la chili pamlaga kasāna. Kala a LLB la sāda junior advocate la shikha 1 year vang sākasāna. Kha ana chiwui line chili advocate sālaga da chiwui line chili mazatla, awui profession ngatei hāngngaina ungzang kahaina. A hi MPS 2015 wui batch li kazangna. Currently Ukhrulwui SDPO sālaga leida khaleina. Ara nathum theira sanga. A hi, he's happily settled. Apreiva hi school teacher sāda lei, kala anaomayara akha leiya. Aruiruiva apreiva eina anao hi Imphal vak pamda khaleina. He is none other than Sir C.L. Thotreithing from Theiva. Hi. Hello. Nali kathei hi Delhi atam phaningungva. Ithum Gandhi Vihar kapam atam chiwui area North Delhi ya, thāda leishilāka nali phaning chi thāda nostalgic sāda leiya. Ningshi, sir na atam khuishokmilaga hithāda ishina approach kasā tharan, nawui atam khangazek kayākha leisālala, nana mathānthuipa eina, da katom sāda rākhami chi ishiwui vangva thāda ringphālāk kahai akha ngasai kala it's a great encouragement for us, ya. Ringphāya, rimeikapta khangatei thāda iniwui khararchan hi masāphokranglaga, arui nashi team li salute sāngaila, aruihon atam COVID pandemic atam hili, nashina front line li zatlaga, da sacrifice sāmi kahai hi yang thāda hats off, thāda nathumna pura nathum risk khuilaga nathumwui, thāda nathum health, nathum mirin risk khuilaga ithumwui vang da chikatmilaga sāda khalei hiva thāda it's like commendable yang thāda chieina ringphānāya latluida salute kasā eina ngasoda respect sāda lei chiwui da hāngluishitngaiya. Thāda yaruina nali katheila thik zangda leiya, laga kaikhamina thāda nawui thuikahai atam thāda nana kathāda zatra kahai chi makatheila leira, chieina nana henmeida nawui maramli theingasakngaida lei yaruili ya. Chieina thāda nawui haokaphokli, nawui aruiwui journey, SDPO hi marāranglaga, haokaphokli kathāda nana struggle sā kala na khiwui ningrin na, nawui aim in life chi hi police officer sāra da leisāka, or maningakha khangatei leisā ya. Chieina thāda nawui journey chi, chieina haophoklaga arui rāshungwui thāda short sālāk eina nana teokha yaruibingli hāngsemila. Is, rilāk eina ishi Meiphung Production batch li ningkashi hāngngaiya. Hithāda ngasotnaola sāsā, ramnaola sāsālaga, ai, yaothuirālaga khararchan sārumsa da hithāda invite sākhamiwui vang. Nashili ningshilāka, nashina initiative kachungkha khuida lei, nashi ot mangā theimamanlaga ringphāya, chi rilāk eina hāngngaiya. Yarui katongalila nganāda khaleibing, mai ithumna iwui mirinli khi sāmamei khala kaji kachungkhava ila i malaimamanda khaleina. I hiya thāda jack of all trades, master of none la akhala ngasai. Akhala sāngai, akhala sāngai, akhala sāngaisai. Iwui mirin hi nganuilakha inava i Ukhrulli tamkahaiya, Leader Engineering School li. Laga Delhi vākahai, iwui aim in life va, iva High Court kathāwui judge sāngaina kajina. Chiwui vang eina iva LLB hi tamlākra da iwui ningrin lunga. Ishāvāna ili exam thāngasakngai. Da i khanini hi thāda, ai, plenty of opportunities kaji thāda zatsaiya. Paireklāk kajila sāsā. Marakhali serious la sākhui. Zatmamanlaga, Varivarana lumashanmida graduate kupkhuingasak. Iwui LLB la kupkhuingasak. Laga i ma court lila kashika zat papamai, advocate akha sāda, junior advocate akha sāda. Laga chili iwui training hi ngasotnaobing kachungkha, khamathā ngasotnao kachungkha, Varivarana ili miya. Chiwui vang ningshi. You are one of them. Chiwui vang ningshi. Laga iwui ngasotnaobing chi i court li kashika zatda leilaga, iwui ngasotnaobing arui ishi Additional SP Rinthing, ishi Additional SP Kamjongwui Semilong. Awui ngasotnao khangatei kala arui ishiwui SP sāmida khalei Sir Wurungamlong. Athumna hotnalaga ningsanglāk eina lairik pākasā chi, Laga success sāmamānda thuikahai chi theilaga ila sāngailui. Kala iwui ngasotnaobing china, hanunglu sai, exam thāhaosei kaji hi thāda athumwui influence la kachungkha khuilaga i chivak naoda chat sāra, court li zatra jila thāda malaimamānlaga coaching ungzanglaga Varivarana lumashanmida ma i class lāk eina, iwui khangazan jihaorali UPSC mashokra thuwa, thāya, mashok thuwa. Thāda chi thāmamānda leilaga MPSC shokhaida chi thāda khuithuikahaina, chiwui thili ot sāmamānlaga thākhaida sālala, acham atamwui khangazī lungli mathārala thāda, hipa hili settle sākahaina. Ai, mai, nathum thāda chi ningrin, mai ithum hi thāda ning ngateida nana thāla nava chat sāngaida leisai jila ya, but God has a plan, other plan. Ya, thāda ithum thāda hilila tamkhuivai in thāda phaningkhuiya kasā nana arui kahāng chieina thāda ithum ningli ithum hi sāngaida phaningsākha ngateida, same thing with me, ya, ila hiwui field li zatra lam leisāmana, ya. So, phākhavai sir, kha and thāda nana hithāda serve sāda khalei hi henmeida, mataimeida nana phaning kasā eina henmei kharda lei jila ya, chieina mathākhamei nali apam, otpam mida lei ya, thāda proud la sāya ngasotnao sāda, I'm very proud, thāda ya, ithum ngasotnao khani hithāda yaruiwui kathānna kasālaga otram ngathāda khalei ringphāya, ningshiya. Arui Ukhrulli ungpamda, ya, since 2016 December wui eina ungpamkahaina ya, na. Ma, ma. Mai hili ara thāda nawui profession wui eina thāda teokha khararchan sāngailei. Ukhrul, thāda ishi Tangkhul mi hiva theilei ya, thāda I know kaphā, phālāka, kha at times thāda critical la sālāk chithāi chang, chieina thāda nathumwui otpamwui hiwui eina challenges la thik leira da shitsanga. Kala thāda ithumna kathei, kateokhala thāda theiya. Chieina thāda hi Ukhrulli ungpam hiwui eina nathumwui otpam hi eina thāda nathum law and order singda lei ya, thāda nathumna manage sāda lei. Thāda hili challenges or limitation thā leida leimara da ithum thāda feel kasāna leikha malei kha chilila mai ot kachivali pros and cons lei, chieina thāda hiwui matāngli challenges face sāda khalei kala nathumwui limitation, thāda law and order li nathum limitation leikha da chi hairap eina share sāngasakngaida lei. Nana hāngda khalei hi mashunglāk eina hāngngai. I Ukhrul mung tāranglaga, Ukhrulli, firstly, i Ukhrul mung ranglaga training chi Punjab li khuida. Oh. Punjab kathāya, thāda police bingla chungpapamei, kashāng ngaramla sāhaida, athumwui facilities la mathāpapamei, mathālāk einala maintain sāpapamei. Laga chili training kupailaga i Bishnupurli kum akha probation atamli Bishnupurli pamei. Laga Bishnupurli kapam chila Punjabwui chi yanglaga Bishnupurli va thāda kateokha, yo, ishiva khangazanda leida da phaningsai. Bishnupurwui eina Ukhrul kaung chiya. Ngazanmeikhar da leisai pung katongli. Challenges wui challenges. Imphal kathā Valley District liva police la chunghaowa. Mibingnala kahāng nganaiwo. Law hi khikhala kaji hi ichichānala theilaga responsibility khui kajila. Kha hiliva thāda ishiwui kathāda hāngra. Haoyap kaji thāda yang. Amai hi thālala, thālala, kajipa ya kazang kaji thāda ishiwuilila khaleiya. Ringphāya, ichāram da khisāra khala iramli ungpamhaoki kajina da ringphālāk einala iva ungpapamei. Sāngailāk einala da shebala masātheilala ungmiya. Firstly, Phungyar SDPO, Phungyar Kamjong Kasong Palen wui SDPO ungsai, next li Chisami transfer sāvāya. Plus additional charge, Phungyar ina khuipapam, laga chiwui thili Ukhrul hi last September li transfer sāunga. Kha iva thāda Ukhrulli pamlunglaga, Ukhrul chao maphungsālala, Ukhrulli kaphung thāda, Ukhrulli kum kathum lāng pamrākahaina. Mai challenges ina hāngakhava pui. Hapta akha khararchan sālala, makumra. Makumra. Ishiwuili law and order problem la kachungkha leiya. Leisaiya. Aruihonva thāda peaceful sālāk eina leida hāngngaiva. Matailāk eina ishiwuili iva society lila or public lila hithāda request sāngaiya. Kajiva law hi update sāngasakngaiya. Update sāngasakngaiya. Kala law update sālaga katheibing athumlila makatheibinglila tammingasakngaiya. Awareness hi chungmeida leingasakngaiya. Laga kakathumli, theikahaibing china, iwui rights, iwui liability hi theingasakngai. Ishiwui society li, ishiva supportive la sālākta ishi Tangkhul yur hiya. Marakhaliva critical la sāna. Marakhali pura frustrating ya. Kaji is a part of life. Chiwui vang ringphāya, ila chiwui sharukli zangngai. Kha ina thāda yaruili ningtalai na appeal sālu chi, kha chi shi kaji ya. Kathemabing tamkhuikahai mang e, makatheibingli awareness kha mingaiye, mingasakngaiye, kathei chi mathālāk theingasakngaiye. Theihapailaga confuse sāmihai. Theihapailaga confuse sāmihai kaji ishiwuili kachungkha leiye. Laga ina maina khana, ishiwuili thāda ning kathar tui frank sālāk eina hāngshok kahaina. Ishi ichāwui rights la teomeikha theiser jila. Kha we are social animal na jiwui malai kajila. China, iwui rights va theilaga, iwui social responsibility va maleilāk kajila, makhuingarok ngaiser kajina. China, rights katheibing iliva, khangatei ngarai kacha, rights kathei yākha responsibility la khuirum ngasakngaiye. Society akha develop sāhaosa, mangā vāmeihaosa jiakhava, cooperation maleila, coordination maleila, thāda khalala yangla police mangli chat sāpam chiya. Hāngkhavai chungkachāng kharei ithumwui khangazan, ithumwui manpower khavāt. Ukhrul thāiva, ichā ram sāzanghaida ithum hi, thāda minava manangaire. Sharokli kapā thāvao zatda tamrakli yang. Kha ichā ram sāzanghaida, iu da, kateokha sākhuipai chi, hāngkhuipai hāngkhuisa jina. Kajiva, mibingla ishiva understaffed te. At least, teomeithuida meeting kha leiki kaji hi, arui working personnel hi 500 chokmang leida leite. Kamjong eina Ukhrul ngarumlaga, china ngayarlui kajina da. Da understaff lala da sākapai sālaga da kasāna, ishiwuili yaruinala supportive la kachungkhala sāya. Sāpapamei, phaptākhami kachungkhala leipapamei, civil societies bing khamashung sākhangai kachungkhala leipapamei, kha thāda kachungkhava kathei thāda matuilaga, ot sākashokliva, chungmeida mashungda masākashok hi, chungda, thāda mi kachungkhana mashungda sākashok hi chā mathei jila. Chi problem la leiwo. Da, ai ali kahāngda. Khamashung hānglala, ai iwui vang maningmana, awui vangna kaji thāda. Chi phaningngai kaji problem la kachungkha thāda khalei faiye. Chithā hi, thāda ichichākhala da self responsibility khuilaga yang. Ot hi sāphokhai akhava, ishi society shimkhur eina haophokra, ichāwui eina haophokra, society, ishiwui eina society vāra, society wui eina community hi, thāda district hi haksangra, mangā vāra jiya thāda, teomeida hāngngaiye. Ai, mashungnaiye. Sir na kahāng chi thāda mai kachāwui role and responsibilities leisāra yang, kha nathumna chi, nathumna law and order hili yangda lei, nathumwui as a, nathumwui profession eina. Kha hili ithum as a citizen yang, ithumnala cooperation mamila ithumna, ithumwui responsibility chi matheiakha, obviously, nathumna kayākha mathāsālala, it'll never, thāda mangā mavāmara jida yang, there will be always thāda loopholes leishonao kaji jida yang, chieina mai hāngkahai thāda ithumnala hi, thāda yaruibingnala, nganāda khaleibingnala, mai yang ithumwui as a citizen ithum responsibilities chi khikhala kaji chi thāda theirāna kaji chi. Hi, ina hili akha thatke ne. Hithā jila, ishi police katonga hi mashungda sāhaira jila maninglāk ko. Ila nguira. Mikumo hi nguipaisera. Kha kashap eina tangda arui condition hiliva, thāda officers bingla ishi yurna chungmeihao. Chithāda ishiwui vangda phaninghaida thāda extra work va, extra miles va zatda leida hāngngaiye. Extra order sāserda leida. Mai thālala ishila mi shāphangā mang chi sālala. Iyo shimkhur chinaongarā phangā khalei mashāli black sheep zanglaga, ishiwuili kasā mazangra. Ma. Thāda hāngkazakzak, duty mashokrang hāngkazakzakla jihailala. Thāda malaikahai mila, zakpapam ishiwuilila. Kha kashap eina thāda aruihonwui term eina hāngsi kha ishiva, thāda kala mahailāk eina, sirala ishi district wui vangva, ishi sir SP, senior SP na aruiva. Worngam Ningshen. Hiyākha concern leida khaleiya mi. pamsāda iya thāda ringphānāte. Laga awui sirwuili thāda ina admire sāmeithui jiakhana, ava deep thinking mide. Kaphaning vāshunglāke. I chili highly respect sāi. Laga mahāngphāphā kaji. Phaning kazak laga hina phāmeire kajiva hi shokhaida, chithāhaida ithum subordinate bingla thākha hina phāmeire jiakha awuili consult sākhuilaga thāda hina phi sālākhaosi cho kajili thāda ningyāng ungmeida sāpaiye. China thāda yaruibingla mathāmeidala thāda support mingasakngaiye. Kaikhava hithāda khalei inava ishi Ukhrulwui condition liva yang, police bing hi athumwui vang hindrance thāda, disturbance thāda phaningda khalei inava. China ni, ithumna ot hiyākha ningtunglāk eina sālaga, ngayā thāda frustrating sāmeithui kaji. Chilākte. Chithāne. Marakhaliva thāda, ei, paisa shikila, ithumna, iva khi ithum sārakhala i lunglaga paisa kha mazārangne. Ei, service mira da milaga, sheba sāra da sālaga, ina chi hithāwui vang ithum yarui officer bing, hithāwui ning mazanglākmane jila. Ningtonglāk eina masāthei sālala sākatheiwui lungli ishi phāmeikhavai da sāda khaleili, kaikhanava thāda mangāli rāmatui samkhuilāk jinda. Ina hithāi marakhali frustrating sāi va. Thāda khangachā. Thāda katongana, thāda chi, thāda hiva leishonki jidala ya criticize sā. Kachangkhatne. Coffee la mangase. Mai thāda ringphāi nathum challenge thāda thikha leiphungre chiva thei hi arui nana hāngkahai chi, it must be just a, thāda tiny akha hāngshokmara jine, like, ithumna chi phap tāpaiye. Kha thāda mai, we cannot change overnight. Yang kha hiwui eina mathang mathang, exactly. Then thāda katheilila thāda changes va leidala shitsanga ina thāda, inala thāda experience sākhuili ya leida wui eina aruihonwui ya. Chieina mai ringphālaga thāda hili Ukhrulli SP sāda khalei, additional SP kala sir. Thāda ithum thāda theiserlaga nathum thāda nathumwui, nathum kachikathā mi khala chi mathālāk eina ithumla theida ya thāda, nathumna discipline leilāk eina, thāda ot hili respectful sālāk eina sāda khaleine chila very genuine ya, nathum sā ithum ringphāmei chila ithumli thānda khalei hi, thāda ishi Tangkhulnao mangna thāda khala sāda khalei chi ithum vangla, hi ithum vangva thāda benefit sākhane hiva ya, thāda, sokhami ya khane da shānkhuiye. Thāda, yes, ara, let's get back to current thāda, arui shokda khalei, achon thang thāda viral kha zathaire maringphāmane achon thangwui thāda naoshinaobing, gang fight thāda sāzatda khalei ya. Kha ina theikhuili, kha gang fight sā hi thāda, gang kathā khalei hiva achāla khala leira thāda yang, thāda ithum achā awo thāda khararnaobing einala thāda hi, thāda group group eina sākazat thā hiva leiye da iva theiye yang thāda. Kha aruihonna thāda mibing hina chakshimeida thāda khala khuikhalei jiakhava, social media, one of it. Leida va, yes, chithā maleimada, thāda ngamuzat, group group ngamuzatla leipamla ya, thāda chiva. Da arui hi kha chieina hili mai, there's pros and cons leipapam hina, ara, thāda hina zakkashi vakla khuirāda khaleila phaning ara hili mi akhawui stigmatize sāmikahailaga, chieina ara hikathā hina, ara social media naoshinao mang ya, under thāda, juvenile. Chieina hili aja recently shokda khalei hili, thāda athumli thāda i thāda viral zatmi, ithum thāda judgmental va sānaiwo. I'm not encouraging them, thāda hithāda sāphai kaji maningmana kha deal kasā hi khi maong eina sākha phāra kaji chi mai, nathum, nashi department lam mathālāk eina sāda lei kha, rida va, thāda ithum, thāda hili juvenile home la leida va, thāda shāi kha, I know much about it, chieina hiwui matanglila, kathāda utilize sāda lei, kala aja shokkahai incident hi eina thāda, kathāda nashi department vak einala kathāda deal sāda lei ya, chi thāda hairap eina share sāni. Arui ma thāda atam atamwui zatkhana jini kha ishiwuili thāda ili shamlai na hānglu jiakha ishi yur hi thāda miwui shakhuilāk, shakhui theilāk kahai yur va yur dei. Thāda yonnap nap pai ne, yonkhui thei. Kaji, in two dimension yang. Positive impact, negative impact lei. Thāda inava chipa chi mai gang fight or khikha groupism, anything. Aya chon nang shokkahai, viral zatkahai, maringphālākmana mai. Athum ngamada khalei, khira sāda khalei athumli, we never encourage them. Yes. Hi ina phaning kava social media wui influence. kharewui, thāda any gang or arui Southeast Asia kathāwui movie kathānala, clip kathānala, tarākha influence sāmeida phaning kajina. Thāda chiva chi inava, hithāda ishi naoshinaobinglila, khanuithotbinglila hithāda hāngchiphunngai va. Arui Korean kathāwui style hi tamngailāk kaji leishilo. Katam phāya. Ashili khamathā kachungkha lei. Kha kachakashi kachungkha leida. Laga athumwui standard of living, living standard va chuilāk, pamamao, financial stance mathālāka, athumva, chiwuivang eina athumva thāda sākhangai sālala ringpai jila. Laga athumva, athumwuili mathāmeithui jiakhava, competitive spirit kathā hi mathāna da ashiva. Chithā pa chiva tamkhuingasakngai. Laga tharlāka, competitive spirit kathā hi mathālāka, ashiwui patience kathā chi, kakhang kathā hi mathālāka, chuilāka. Chithāwui vangva tamkhuingasakngai kha, thāda makhaningbingna athumna leisure time li, weekend li sāda khalei. Thāda mathālāk eina weekdays liva athum ot sālāk kajina da. Thāda weekend li thāda kashak ringphākhui, chotlāk eina hapta akha ot sāhaoda. Thāda kaji ringphākhuimana. Thāda chi kaikhana chi ringphākhuilaga chi video clip chi hoshokka athumwui lifestyle va hithālāka kaji thāda ishina yonphāphā kaji yang. Yes. Chila leiya, chiva chi masāngasakngaimana wo. Laga chon thang shokda khalei hi hāngala yang. Nashina arui achunong jina hāngsi kha deal kathāda sāda lei. Hipa hi athum hi group thāda leisailala, ngasotnao group khani ma, kateokha thāda chila social media li chat sāngaroklaga, athum hi achakla mathei khamsui kachungkhatva. Social media li thāda chat sāngaroklaga nashili thāra, ishili thāra, nashili thāra da hāngaroklaga chiwui eina maringkaphā eina kateova kashokna vai. Thāda chi athumva juvenile na. Yes. Minor na, 18 years below mang thatharna. Athumliva, thāda saklāk eina law nala khuipapamei. Athumwui khayon leilala makhalei thāda phaningai. Reform sākhuipaihaowa, transform sākhuipaihaowa, athumva reformative stage li leida. China hithā kashok chitharan, court nala saklāk eina yangna wo. Arui JJ Act, Juvenile Justice Act, china cover sālaga yang. Thāda hi athumliva, ithum athumliva mathālāk eina athumwui amingla machitheipaimada. Social media lila machihopaimada. Athum azakla machitheipaimada. Matailāk eina shanao, ngalānaowui hithā kashok chitharan yang. China chi, thāda zatphāphā, yaophāphā da khalei hi. Athumla kachangkhatva, ishina thāda law nala saklāk einala athumlila khuipaiya. Thāda ishi thāda phākhavaina da phaningaida, mai ishiwui sākharanva thāda Child Helpline Ukhrul Unit pāshili contact sā, arui JJ Board pāshili, Juvenile Justice Board, ashili contact sālaga phākhavai chi thāda counselling wui vang. Matailāk eina athumli counselling li refer sāya. Chi darkar sāna. China for 3 months kathā chonong kaja, 3 months kathā thāda rotation sālaga arui Child Helpline pāshina ashili misanghaira, laga ashina mathang mathang sāda counselling milaga chiva thiyurda da kira sāhaoki kajina. Ai china thāda great move ya, hada nungda mai arui athumwui stage va, nana athum hāngkahai thāda reformative stage ne. So, chi hi darkar sāda lei counselling mida lei chithālaga mai phai, ningshi, nashi ot sāda lei chi yangna apong teng te da ya, thāda situation thik rāda da lei na yangna hi case ngate, endless number of cases ya, machukvāga, ngayāla kapi masamphang lei mara chi machukna. Ringphāya, thāda aruiva, thāda aruiwui, thāda current situation athangla ina, thāda applause sāda lei, nashi department nala, achiwui situation hili COVID hili mathālāk eina nathumna sacrifice sālaga sāda khalei. Chieina hiwui matang hili ashi thāda, aruiva yanglu, ithum hi ara aftermath pa hi, thāda, aruiva hi kathāda yangsangda lei hina matangki kajina la, hiwui thili ara hi kathāda zatvāki kaji pa hi ya, ara we have to live with it, maningla ya. Yes, exactly. Chieina ara hi zatvāki kaji hili, thāda nashi department eina kala sir nala, thāda yaruili, ithumli, thāda khi appeal sāngai, kala message mingai hi ara kathāsi kaji chi nathum nawui side eina nashi department side eina ya, tewa hāngsāngai lei. Achiwui COVID-19 hi thāda maphaninglākla thāda, kathāda hāngra, kong palungra hakhung thāda hakhungda leiwo. Amei amā maphākhuila yang. Thāda chi mai thāda manage sāda lei, aruiruiva. Kha thāda chiwui, china ithumli negative impact kachungkhala leira da. Ishi society li, economy li yang. Every field, thāda walks of life li negative impact kachungkha leira aja hi. Thāda hi kathāora. Chotlāk eina katongana ishi district eina hāngsa jiakha yang. Ishi district eina hāngsa jiakha aja hi, thāda masārarki kaji ot hi, thāda manage sāda lei, ot chiwui vang ya, ringphāiwo ishi, matailāk eina hi, yarui cooperation wui vangna wo. Yaruina matailāk eina cooperation, arui TNL na thānlaga, yarui vang, yarui side eina yang, zonal bing, TKS bing. Thāda katonga zanglāk kahaina ramwui society. Administration li ngachonda, ishi law and order department li ngachonda yang. Thāda hi saklāk kahaina, the district eina yangakha Ukhrulna chungmeithui ungda lei da. Manipur li yang. Arui hi Ukhrul va thāda approximately 7,000 va unghaira lockdown sākahaiwui thili. Lockdown masāna rang ungkahai zangakha 10,000 kahaira. Kamjongwui zangakha 10,000 kahaira aruila. The district khangateibing 3,000, 4,000 mang jila. The khikha makhalei kateonao, Ukhrulnao hili, infrastructure makhalei hili, hi saklāk eina da, izar, inaongarā, ishi ngarā da lei, saklāk eina manage sālala, sākhuida khalei hi, mai, mi kachungkhawui vangva, mapetlākmara, ithumla kachungkha phaninglaga, sāmingailāka kha, means makhalei, aja hi, kashāthu hi box naoli ot sāngasakda khalei thā jidang wo. China thāda sāmingailākla means la makhaleina. Kachili manage sāda khalei ishi MLA bing hi super na, super excellent na jado. Ot mataina tu la sāi. China chi hi arui hi ishi mi hiyākha ungailala sākashapna. Aruiva hiva hiva da ishi phungkhui haolapai, Varivarana lumashanmida. Kha aruiva ina wukkhanang pava, ithum hi law and order pashimang maningmana. Hi administration pashimang maningmana. Hi family ava avā parents sāda khaleibing. One. Ramwui churches wui kathānbing. Village wui kathānbing. Or society wui kathānbing. Community wui leaders bing. Ina athumli da ili ningthālāk eina, athumla theisera, sāsera da phaningsera da rāda khaleina. Laga yaruiwui support khuilaga yang. Aruiva hiwui thili mi arui thing tharā ungkahai hi. Ot sālaga tolop kachungchung zālaga, chuilāk eina okthuikahai mi kachungkhana jila. Chithāda aja ot makhalei hili ungpamlaga, ringlaga, hili ungpamki kaji chiwui thili shokki kaji hi phaningakha social problem kachungkha shokhaora wo. Economy problem kachungkhala shokpamhaora. Moral problem kachungkha rāhaora wo. Maningashar kayang. Chiwui vang eina hi katonga hi administration bingmang, police bingmang chi. Police va thāda yarui support mazangakha khikha masāpaimana. Thāda yaruina nganākhuilaga thāhaomara. China hi support hi darkar sāya, cooperation darkar sāya, ishi katonga phaningrumlaga, ichichāwui responsibility khuilaga athumli kathāda, thāda mangāshong athumwui vang, welfare wui vang, or athumli, athumwui grievances kathāda address sāhaosi khala jipa chang, hi katonga hi machukngasakngai wo ishi, Ukhrulwui kathānbing, ishi katonga yang, hi machukrumlaga, cooperation milaga, hāngshok hāngzang zālaga, sāvāakha chi phāmeira da hāngngai iva. Okay. Ningshinai, mai, thāda, arui hi we are in together, yang we na jila ithum I maningmana arui ngararki kaji yang as we, chieina ithum katonga, apong tengtei ithum thāda katonga rumlaga, we jipa hi, mamalaila yang, ngarumlaga ngararngarumsa. Ringphālāk haira, thāda arui thāda ina nali khanao question akha sāngaida lei. Hiva thāda nana Ukhrulli rākazang eina chang. Chieina arui rāshungda, I'm sure there's lots of changes, yeah, within this period. Chieina zang chieina thāda development shonglu kaphā kashi leida leira changes hi. Chieina chi thāda short sālāk eina nana thāda rākazang eina nana development leikahai or changes leikahai chi teokha haira pen share sāmilu. Hiwui hi, development va, Thāda i ungkapam eina sāda lei, kha kayākha sāmirarura. Kayākha sāchangra, just 3 years liva. Anything hi ili hānglu jiakha thāda, ot katonga develop sāsa jilala, o mathāsangsa jilala, katonga hi teamwork serna wo, ot hi. Thāda ithumna marakli, ai police pashiwui eina da, o MR pashiwui eina da, DC pashiwui eina da khuikahaina. Mai, ashili authorize sāhaida lei, ashina thanranu, kha yaruiwui support, civil society support, teamwork maningakha aruiva achievement hi sākahaira dai. Kha Ukhrul i ungkazang eina, i thāda ungzang pamlaga, ina sāda kajipa maningla, iwui thāda ina kathei changes kathei, teomeikhava thāda, i marakli satisfy sālāka. Okay. Ishiwui shong einala, thāda masātheilala, mi kaikhawui vang, athang ina hāngla yang, hindrance thāra ji. Khareli traffic maleisāmana, mi kachungchung taksāda tangtangli. Yes. Mi takthatkahaila leira de, Ukhrul. Lei. Thāda chiwui vang eina traffic regulation katheila, saklāk eina thāda, taplāk eina, ishina law hi laklakda receptive sālāk eina, ishi theilāklaga law va receptive sālāk eina accept masāmana wo. Thāsāla, thāsāla ya. Gradual change la lei jila. Yes. Traffic wui shongla thāda teomeikha improvement chungra rai da hāngngai. O ishiwui department liva yang. Iva thāda kum khani kathumli kachungkhava ishiwui shong einava thāda i, ishi khalattawui lungli va kachungkhava theiya. Khareli atam akhaliva ithum ungthatlaga, ai, hi department issue na, kathālala thāda khamang kazā, kashak kazā, to dutiful makasā kachungkha leisāya. Kathāda, mathāda khira sāmanlaga, improvement kachungkha leihaira. Ishi officer bing kala sir SP na cham kathā mamanglāk phalungthuda. Ai cham khamang mamanglu kaji maninglamana. Kha iva hithāda ishi naoshinabingli khara khara jiwo. Iva police va cham mamangsangngaimana. Nganāshinara tui jiya. Athumna mang kajila outpass li mangranu. Duty li mamangsangngaimana. Iwui principle va. Law protector na ji, public protector na ji. Mali pathanlaga khipāna khi ot sāhaora da na. Aruihon thotli hili khamathing eina khamathing ning, nimongda khalei atam hili. Khamalipnao eina law protector na zatda ali khipāna shitsanghaora, ana khi ot. Iya chiwui vang eina thāda ishili harsh sālāk eina. Athang nana tough sālāk kahai kaji. Khangateili tough sālākla. Ishiwui lungli va. Thāda kha sāshi. Ina, teowa discipline la masāpaimana da. Sākapaila kha sātāser kahaina ishiya. Kaikhaliva counseling la vāngasak. Rehab lila chihoda ishi sir, ishi SP hi interest leilākta. If no, mili kasem yang. Rehab li tarākha chihoda haina na. Okay. Tolop absent la masangmila free na rehab li tāhailaga raikhuingasakla kachungkhana ngacheihaina. Scenario va thāda mai chithā sālala aruila mi tharā shokva. Hānglala makhanganāva thāda zangra. Kathālala kachungkha ishiwuili discipline wui punglila kateowa improve va leira. Laga arui, arui rinli or ishiwui headquarter li leida khalei, any organizations mashitmeida thei. Iwui observation ya. Iwui ningna thāda katongli ngaraichāda, thāda mathāda theiserra da jiakha, iya mi katong hi ngazek khuiserra, ot sārumpaiserra, chieina ishi thāda organization leida khalei katong hi mashitmeidala thei. Thākhava thāda way forward to development chi positive thāda, positive thāda sāda. Hi chipa chi, thāda chiwui vang ringphai. Mai chiva ithum tongla ringphai jiakha, ot katongli matailāk eina mashitmei thei chi chi, that's very, thāda ya, vibe chi, positive vibe chi mida lei ithumli lei ya. Yes, yes. Ringphai, mai within, thāda Rome is not built in a day, ya, chieina thāda thangkhali kupsangpai maningla kha thāda slowly changes leida khalei hi, and chila mathākhamei changes vākli rāda khalei chi, shālaga ringphai, ithumnala theipapamda lei ya, changes khalei chi. Chieina latluida applause sāngailida lei, nashi department li. Ringphānai, khararchan sāngarum iwui vang ringphai, I'm sure thāda viewers bing vangla, makatheila theikhui leida leira, kala challenges leida leila, ithumnala phaptāmilaga, kathāda ithum vak eina cooperation mipaira kaji chi, sālaga ithum zatvāsa chila luida hāngngaida lei. Ara thāda, let's have some fun. Ara ishi, ara kateokha serious sāna, de, chieina ara kateokha phākhuipai, chieina nalila theimeikhavai. Ishi thāda rapid question round, ina question tharā ngahānra, laga chi rapid chiva, you know, ya, thāda thaklāk within 3 seconds li ngahānkāmilu. Matheilāk sākha thaora. Chi, as nang ngahānkāphungki chi. Okay, prize leilei ko. Okay. Okay, let's start. I'll try, I'll try. Yeah. Nawui first crush khipa? Oi, I forgot. Hey, first crush kathāda nai pai. That was when I was studying fourth, fifth standard, I guess. Chang ni le ka. Okay. Aka, Delhi li pamsai, nawui thāda lots of memories, ya, thāda khamathā leikha, thāda nawui chi, ngachai chili Delhi li pam atam most memorable moment akha hānglu jiakha kachi hāngra, nawui hai moment akha. Thāda kachungkha leiya. Yes. Kha inava thāda iwui vang ili hānglāklu jiakha yang. Delhi wui temperature hi 40, 45, 47. Mathālāk eina i exam wui vang prepare sāda leilaga. Most of the time, I slog for 12 hours minimum. Thāda ngali 12, marakli 15 hours thāla thāda hi normal na jila lairik kapā yang. Sālāk kahai atamli lairik pāmamānlaga progress kazat kathei chi. Very satisfying. Machihongaimana. Thāda chi atam chi thāda struggle kachungkha sāsālala. Iva thāda i katolungli hāngchingdai. I ringphāmeithui chi atam akha. Thāda chotlāka hithāda katiplaga kapam mashāsharan ro, itoro toro khangyonda Delhi wui yang. Yeah. Kathāla marakli thāda chi, thāda mangā khavā chi, Varivarana mashanmida mangā vāngasakda khalei chi. Thāda chi, iya, thāda memorable sānai, thāda Delhi wui heat jaosei. Delhi heat jang. Okay. Fresh sāna thāda aruila phaningching. Okay, thākha, nashi nawui wife wuili, I know, thāda khamathā thik leiya da nana kakhuina yang, kha chili awui quality mathāmeikap chi akha hānglu jiakha khi hāngra? Awui, thāda, she is very forgiving. Oh. Great quality lākna chiva. Ava, chiwui vang i, I'm very happy. Okay. Your favorite food? As, khi ithum sāra. I hoksāli. Hoksāli. Malāngmana. Okay. Thākha, thāda nawui embarrassing sāmeikap chi moment akha hānglu jiakha. As, chila ishipāvawuili na wo. Ishipāvana, ini leishi thatharda leilaga. This personal sānaola. Ai, nothing, no? Nase no, ya, embarrassing. Ishipāva hi Shirui High School li ojā sāsāya. At that time, no? Laga thangkha chi, ashi ameiva shili pamchinda. Ameiva longli mathei thei, nganuilaga theiya. Okay. Ishipāvali leyang. Laga zingkum tharā shok matheilaga ungkathei chi. I tong shilong ni kaphaningda, kaho khalei sāchi. So sorry, ya. Leishina, thāda ini ameiva longlila shimkhurlila theingarok sāya thāda. Areva, ina, i hili posting taisai wo. Na, yao tita kai, nashili ja. Kachili jina. Nasāmeishili ja. Aji khayak haida. As, i katot naida emergency li da Imphal tākahaida ji. Friday thang yang. China thākha khim nam. Da thailaga. Sunday ji. Ali mahānglākla. Ashi ta ji, Imphal li. Ava Ukhrulli pamla. Imphal taira, Imphal vālaga. Nali flop sāmi kahaina. Ashili rālaga. Sing Sing hoye, Sing Tita yang. Asing, Asing na vāho je. Oh. Ava mata mata Ukhrulli pam. Okay. Ada. Ta athira mangla la kamang thādo jin. Okay, okay. Katan ya. Okay. Ai. Ni sa mas mangla ni be. Leishilākle ya. Okay. Nana thāda nawui, as a police officer, thāda irritating sāmeikap kaji thāda akha hānglu je, khi hāngra. Nawui thāda profession wui hili. Iwui profession wui hili. Ai thāda challenging sālāk tai police wui ot hiya. Ava akha thai. Awui police wui ot hi. Thāda hiwui otli police mazangmana kaji, malei kajila. Ava akhana Ramwui, ishi Tangkhulwui eina kha ram lui khavānao ava kha. Thorthak thuila zatham thuihangra, phā chizat mira, lui vāluira, ungluira, tara ungtāluira, kaji thāda police wui otla hithāi wa thāda katongli zangai. Yes. Kha mai challenging sāsera kha thāda tanmeithui kaji akha ngaokaina. Bomb blast leire. Kala yang. Example ya. Okay, okay. Thāda hili, hithāda chakshilāng shokhaira chi pao chi. As, khanākali kanda shokta ya. Okay. Ma, aga, na Tangkhul film yangleire, I'm sure. Ishi film la yangleire da sisanga. Chili thāda nawui favorite Tangkhul film akha hānglu, kha khi hāngra? Arui, khi to, nashiwui, arui amei khavang pamna cylinder ngavalaga kaza. Thot khamirin khani. Thot khamirin khani. As, i chi yanglu yang. Thāda emotion rāsā chi, kachi kayang. Achon tang ne, long time ago, no? Okay. Apamna, kesel, kira tiksi la mida yang. I chi yangai. Okay. Ishi vang na, na nungthai chi ishi vang ringphāna. Ai, ringphālāk, thank you so much. Ringphālāk. Okay. Aga, nawui thāda ringphāmeikap chi moment, thākha. Ringphāmeikap chi moment va, ai thāda khi ithum sāra chiya. When my sweetheart say yes, yeah? Okay, that's obvious. It should be one of the happiest moments. Then, thākha, nawui favorite color? Black and white. Khani, black and white. Black and white. Okay. Thāda. Thākha, thāda last sāda question akha. Chiva, mai, thāda nawui profession ni hānga police officer. There are lots of qualities that need to be fulfilled. Ya, thāda chi as a police officer hi lei. Chili thāda nawui vang thāda quality akha hānglu. Police officer li zangngayi kaji quality akha hānglu, chi khi quality hānga? Temperament mathāphalungra. Okay. Temperament hi with confidence, ya. Confidence mangnala masāpai chi officer bing vang akha lei chila. Katonga manage sā, ishiwui personal, ishiwui subordinate binglila manage sā, hivākla manage sāla balance sākhangasak sāi da ya. Temperament mamathāla hur zero dai ka. Thāda khamashung khangui ngui yao. Wow. China thāda chi. China good judgment hi important sāi. Deal sāhaola ya, china. Mai. Okay, ringphānāye, china aspirant sāla, officer, police officer sāngaida khaleibingla note sāra da sisanga, arui quality hāngkahai chi. Ishi rapid fire question kuvaire. Impress sānāye nana tong, thāda eina ngahānkai misai, ngahānkai mangla you explain and thāda eina detail sāda eina hāngkhami chi ringphāye. Thank you so much. Ishi chiwui vang gift hamper tina khamire. Kha before I thāda, arui hand over masāranglakha, khanaowa sāda, ishi meiphungli nana hāngkhangai tui, thāda it can be an advice, suggestion la thāda hāngkhangai. As, meiphungliva ina khi khamathāva hāngmirarora. Meiphungna thāda mathālāk eina sāda lei, iva appreciate sāda, nashili sāngailāka. Ishi. Nashiwui hi, thāda ishiwui Christian perspective einala kachungkha, thāda i thei. Thāda chi ishi, marakhaliva ngunda phai kachungkha sāluira ko. Kha, thāda bold sālāk eina, confidence nalāk eina nashiwui chi step by step way forward ya. Chi sāngasakngai. Ningshilāk haire, mai hi kasā hi ithumna thāda team da leida sāsāla hiva ishi katongawuina ya, thāda nathumwui atam chi nathumna da ishili katonga michinga chi ishi mamalaimana. China ningshiye, thāda zatkhavālila thāda ot chi katongarok kasā vāsa chila leida hāngngai. Thank you so much. Thāda nawui atam khuishok ya, atam khuishok milaga rākhavā ningshilāk haire. Leida viewers katongali ningshihaire kaji hāngluishitngaiye. Arui, sir na hāngkahai tui chi nathum vangda, inspire kasā kala challenges face sāda khalei ithumla phaptāmilaga, let's all be a responsible citizen kaji hila leida hāngngaiye. Ningshihaire, laga khanaowa sāda ashi hāngluike, ishiwui YouTube channel subscribe masāla leida khaleibingna, please, subscribe sāmilu, ngasotnaobingli share sālu, kala feedback khami mamalailu kajila leida hāngngaiye. Katonga, stay safe.